Fa el donatore, fa lo... No, chi l'allenatore? Mamma mia. Dai, dai, va dentro, zio can! Va sul gol! Una volta con el gironeto. Dai, dai che qua va lui, che tira.